Bơni Ơi Adai, bơni jih jang phung ană čô drơi. Drơi thâo mơ̆n Ơi Adai wai lăng drơi dơ̆ng mơ̆ng hrơi sa truh hrơi năm, drơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Tui anai yơh, tơlơi anai kâo mơak biă mă. Tơdah ană mơ̆n drơi hur har tui duah ƀô̆ mơta ñu, drơi čang ƀuh ñu yơh. Tơdah drơi ƀu hur har ôh, ƀu hur har ôh, drơi kơkuh pơpŭ kơ Yêhôwa, Yêhôwa Ơi Adai čĕ hăng yap mơta dŏ tơlơi kơkuh pơpŭ lăm sang Ơi Adai. Yuan laĭ sinh hoạt hội thánh. Lăm tơlơi drơi kơkuh pơpŭ, dŏ lăm sang Ơi Adai. Tơdah drơi ƀu hmâo tôm ôh anŭn, drơi dŏ kơƀah anŭn, drơi ƀu thâo ƀuh Yêhôwa ñu. Tơlơi khăp drơi dŏ kơƀah. Čang phung drơi khăp kơ Yêhôwa hăng jih adai, hăng jih tơlơi mĭn, hăng jih tơlơi hơdip drơi. Anŭn Ơi Adai čang khăp kơ drơi dơ̆ng. Čang phung Yêhôwa Ơi Adai khăp kơ drơi. Tơdah phung drơi hur har hăng tơlơi biă mă yơh huĭ pơpŭ kơ Yêhôwa, Yêhôwa Ơi Adai, Ơi Adai čang pap brơi tơlơi anŭn. Yêhôwa čang pi truh tơlơi čăt đĭ kơ diih ñu laĭ. Tơlơi mơtô ngă tơlơi phiăn. Tơdah drơi huĭ pơpŭ kơ Yêhôwa Ơi Adai, Yêhôwa Ơi Adai laĭ. Tơdah drơi hmâo tơlơi hur har, ñu pha brơi tơlơi anŭn kơ phung drơi. Tơlơi mơdrŏng, tơlơi guh kơang, ngăn drap yôm, dŏ sui laih anŭn tơlơi đĭ kơyar, dŏ anŭn či dŏ mbĭt hăng kâo. Yêhôwa Ơi Adai. Jih jang dŏ anŭn či dŏ mbĭt hăng Khua Yang Ơi Adai pô. Ƀiădah hlơi pô Ơi Adai čang pha brơi. Pô huĭ pơpŭ kơ ñu, ñu čang pha brơi. Ñu laĭ, Yêhôwa čang pi truh tơlơi čăt đĭ kơ phung diih. Lar êngŭm. Yêhôwa čang pha brơi tơlơi čăt đĭ anŭn kơ phung drơi. Lar êngŭm. Boh mơ̆ng tian prôč anai, diih anai. Boh mơ̆ng hlô mơnơ̆ng rông dih anai. Boh mơ̆ng mơnơ̆ng lŏn hlăm čar Yêhôwa kat asai laih kơ phung ơi diih. Đưm čang brơi kơ diih. Yêhôwa ñu ƀuăn laih. Dơ̆ng mơ̆ng ơi yă diih Abraham hăng dơ̆ng. Čang pha brơi kơ phung drơi hrơi anai. Ñu čang pha brơi, tơlơi čăt đĭ, tơlơi jing, hăng ung mô̆, ñu hmâo hăng anak hmâo čô ñu. Tơdah kra tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă jih jang tơlơi hơdip drơi čang hmâo djŏp mơta drơi hmâo. Hmâo bruă mă anai, hmâo tơlơi hơdip suaih pral anai djŏp mơta. Tui anŭn Ơi Adai čang pha brơi. Tơdah drơi dŏ pơplai drơi ngă hma ngă djŏp mơta tơ ngă drơi čang jing yơh. Rông mơnŭ, rông bui, rông ƀao, rông hmâo djŏp mơta ta rông. Ta čang hmâo djŏp mơta. Ta dŏ pơ čar Mi git ta ngă. Bruă ta mă, hmâo tơlơi mơyun hiam, hmâo prăk lu, hmâo dêh dơm, hmâo djŏp mơta dŏ ta yua. Kơ yua ta gưt asăp ta ngă huĭ pơpŭ kơ Yêhôwa. Ơi Adai čang pha brơi tơlơi anŭn. Kơ jih jang dŏ anŭn jing dŏ hăng Yêhôwa Ơi Adai pô. Ƀu dŏ hlăm mơ̆ng anăp anai ôh. Kơ anŭn drơi ƀuh, Yêhôwa čang pha brơi kơ phung drơi anăp dŏ. Tơdah drơi glaĭ pơ sang, drơi lăng tơm hră Tơlơi Mơtô Mơñă Tơlơi Phiăn laĭ, drơi 28. Ƀiădah kâo klah čun anai jing êlan 11 đôč. Kâo jih jang anăp čô drơi lăng dơ̆ng mơ̆ng êlan 2 truh êlan 10 čang ƀuh yơh. Ơi Adai čang truh tơlơi mơyun hiam. Kơ djŏp mơta bruă drơi čang mă. Adai čang truh tơlơi mơyun, čang pi truh jih jang tơlơi anŭn kơ grăp čô hlơi pô gưt asăp ñu. Hrơi anai sang Ơi Adai lăm Krist ta mơsĕ mơ̆n. Tơdah sang Ơi Adai lăm Krist ta thâo pơpŭ kơ Yêhôwa Ơi Adai, thâo gưt asăp kơ Yêhôwa Ơi Adai, Yêhôwa Ơi Adai srăng tuh tơlơi mơyun hiam lăm sang Ơi Adai lăm Krist ta. Mơ̆ hmâo sa mơta mơnơ̆ng kơƀah ôh. Kơ anŭn phung drơi, ană kon drơi, čang phung drơi sa ai, sa kơmĭn, rai jĕ giăm Yêhôwa Ơi Adai. Đăm lăng tơ iâu, đăm lăng tơ anŏ, lăng tơ anăp đôč. Dŏ anai yơh dŏ Yêhôwa Ơi Adai ñu ƀuăn kơ phung drơi, ană mơ̆n. Ñu kâo lŏ mơñă sa tơlơi dơ̆ng. Tơlơi mơdrŏng, tơlơi guh kơang, ngăn yôm, dŏ sui laih anŭn tơlơi đĭ kơyar, dŏ wĭt hăng kâo ñu. Tơlơi Abih Hriêng kơdrêč 8 êlan 17 truh 18. Lăm êlan 21. Bi mơdrŏng phung khăp kơ kâo. Laih anŭn bi bŏ sang ngăn drăp tơ ñu. Yêhôwa ƀuăn. Yêhôwa čang bi mơdrŏng kơ phung hlơi pô gưt asăp ñu. Tơlơi mơdrŏng ñu hmâo dua mơta, anăm. Tơlơi mơdrŏng hlăm bơngăt drơi. Đơ ngăn drăp drơi dŏ hlăm tơlơi hiam sa hrơi drơi, drơi srăng tŏm mơnơ̆ng. Ơi Adai srăng brơi tơlơi thâo hluh, tơlơi thâo mĭn, tơlơi huĭ pơpŭ, dŏ anŭn yơh mơdrŏng drơi. Abih hlăm kơđeh čar drơi, ñu srăng brơi mơ̆n kơ drơi. Ñu srăng pha brơi kơ drơi mơ̆n. Ơi Adai ƀu brơi ôh, drơi ană čô ñu brơi arăng mưč. Kơ drơi kơƀah kơnap, phung đaŏ Ơi Adai, ñu kơƀah mơnơ̆ng huă kăn hmâo, iăm, ƀơ̆ng kăn hmâo, iăm mơta mơ̆ hmâo. Dêh đĭ hmâo, mơdah sang dŏ kăn hmâo yua anŭn. Ơi Adai srăng pha brơi tơlơi. Ƀơi anŭn hrơi anai čang phung drơi sa ai, rai pơ anăp Yêhôwa Ơi Adai. Čang sang Ơi Adai ta hing ang hŏ anŭn Ơi Adai pô. Ană mơnuih laĭ kơ drơi, drơi hmâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai. Čang phung drơi pô dơ̆ng laĭ, kâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai. Kâo tơlơi hơdip kâo hrơi anai. Ta pô ta laĭ, đăm hêñ lŏ. Bi mơdrŏng phung khăp kơ kâo ñu, Ơi Adai pô laĭ anŭn. Laih anŭn bi bŏ sang ngăn drăp tơ ñu. Yêhôwa bi bŏ. Tơlơi thâo, tơlơi rơdai, tơlơi huĭ pơpŭ, tơlơi ăp djŏp mơta. Ơi Adai pô srăng pha brơi. Ƀiădah khă phung drơi dŏ tŏng ten, huĭ pơpŭ kơ ñu hŏng tơlơi sĭt. Tơlơi anŭn srăng truh yơh. Mơ̆ hmâo kơƀah ôh. Ană mơ̆n. Laih anŭn dơ̆ng hơ̆ tui. Hră Adoh Hơđăp kơdrêč 128, lan 1 truh lan 4. Hơget Ơi Adai srăng pha brơi kơ drơi. Tơlơi pơpŭ kơ tơlơi guh kơang Yêhôwa. Tơdah drơi pơpŭ kơ tơlơi guh kơang kơ Yêhôwa Ơi Adai, truh jih tơlơi hơdip kơ ñu. Či tơlơi drơi srăng hmâo. Jăk mơak kơyua kơ grăp čô huĭ pơpŭ kơ Yêhôwa. Laih anŭn ih ƀuăt hlăm êlan ñu. Ih srăng ƀơ̆ng boh mơ̆ng bruă tơngan ih. Ih srăng mơak laih anŭn ih srăng hmâo tơlơi jăk. Tui anŭn tơl ƀuh. Mô̆ ih srăng jing msĕ si sa phŭn boh kriăk ƀâo, boh lu hlăm sang ih. Phung anak ih srăng jing msĕ si kơ ƀiêng ana boh ôliwơ jum dar sưng huă ih. Msĕ snăn mơh, pô huĭ mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê srăng mâo klei jăk jĭn. Jing phung huĭ mpŭ kơ Yêhôwa Adai čang hmâo dŏ anŭn. Čang hmâo tơlơi jăk jĭn yơh tơ anăp Yêhôwa Adai, tơ anăp sưng pơtao Yêhôwa Adai čar drơi. Tơ anăp phung drơi. Tơdah sang Adai drơi hmâo tơlơi mpŭ kơ Yêhôwa Adai hăng tơlơi sĭt, drơi čang hmâo tơlơi jăk jĭn, tơlơi mơyun hiam biă mă yơh. Kâo mơak yơh tơlơi anai. Đăm mĭn ôh kơ phung sĕ hăng phung pơkŏn. Kâo năng hai nao sang Adai čang nao đôč dah. Kâo ƀu thâo hluh ôh. Kâo ƀuh arăng nao, kâo nao hrŏm, nao tui đôč. Tơdah ta ngă anŭn, ta ƀu hmâo tơlơi mơyun hiam. Ƀiădah ta thâo hluh ta pô. Kâo thâo sang Adai, kâo nao sang Adai. Kâo thâo hluh. Yêhôwa Adai ƀu lui raih kâo. Ñu čang hmư̆ asăp kâo. Laih anŭn ñu čang mă tŭ tơlơi kâo huĭ mpŭ kơ ñu. Tơdah ta laĭ anŭn, mơsĕ ñu ƀuăn anŭn. Ñu čang pha brơi kơ phung drơi anŭn. Tơkrê drơi huă ƀơ̆ng, ñu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Jă phung anak drơi ñu laĭ. Laih phung sang anŏ sang mô̆ drơi. Ñu laĭ djăp laih. Hlăm sang truh kơ sang anŏ. Đơ phung huĭ mpŭ kơ Yêhôwa čang hmâo mơsĕ tơlơi čơnăn. Tơlơi mơyun hiam mơnao. Ƀu hmâo čăm ta tơlơi rŭng răng, ƀu hmâo čăm ta tơlơi arăng pơbĭ kơ ta. Tơdah ta dŏ jĕ giăm Yêhôwa Adai, huĭ mpŭ kơ Yêhôwa tơlơi sĭt. Mơsĕ phung anak ñu thâo huĭ mpŭ kơ amĭ. Amĭ ñu hmâo hê kơ ñu, ama ñu hmâo hê kơ ñu, amĭ ñu hmâo taih hmâo čăm ñu. Tơdah ană tŭ hmư̆ amĭ ama ñu taih. Ñu tŭ tơlơi, ñu tŭ tơlơi ruă. Kâo phun dŏ kâo hơdơr, kâo dŏ čơđai anai. Ơ ya kâo leng đai, ama kâo čang hê prŏng anai kơ kâo. Pă wơ̆t taih. Kâo hơdơr, hơdơr anŭn, taih ñu taih kâo, kĭt anai, kâo ya kâo ƀuh hơdră anŭn. Ƀing phung đaŏ brơi kơ Yêhôwa Adai, tơdah drơi huĭ mpŭ kơ Yêhôwa Adai hăng tơlơi sĭt, ñu čang pha brơi tơlơi anŭn, tơlơi mơak anai, tơlơi mơyun hiam anai, grăp čô phung drơi. Tơlơi Adai hiăp, ơ hiăp lor. Tơlơi Adai hiăp, tơlơi hiăp sĭt. Ñu čang ƀu truh čih tơlơi anŭn kơ grăp čô phung drơi. Tơdah drơi ngă tui, pơmơak kơ ñu. Nanao, êjai mông găl Adai pha brơi drơi. Čang phung drơi dŏ hơdip sui tơ lŏn ala anai. Lŏn ala anai Adai pha brơi kơ drơi. Ƀu djơ̆ pô mơkăn pha brơi ôh. Sang Adai ră anai Adai pha brơi kơ drơi. Hăng tơlơi pap ñu. Ƀiădah čang phung drơi gưt asăp, pơmpŭ kơdơ̆ng drơi. Pơmơak kơdơ̆ng drơi. Êjai mông dŏ kŏn hrơi Yêsu trŭn rai. Kâo laĭ, Yêhôwa Adai khăp hlơi pô khăp kơ ñu. Hlơi pô hur har tơduah ƀô̆ mơta ñu čang ƀuh kâo ñu. Tơdah drơi hur har čang ƀuh Yêhôwa Adai. Čang. Mông anai bơni Adai, bơni jih jang phung ană mơnuih drơi. Đăm lăng tơ iâu, đăm lăng tơ anŏ, ta lăng kơ Adai đôč. Đăm lăng kơ mơnuih mơkăn. Găl yŏng tŏ, găl adai tŏ, hlơi pô tơ ngă sang Adai ta. Phung hmâo đaŏ anŭn. Tăm hrơi kâo ƀuh, kâo nao pơ sang, sang hmâo kar rơngot. Kâo bơni kơ pô wai lăng pơanăp. Ñu laĭ, hlơi pô phung pô pơtô, khua pô pơtô, phung khua sang yang. Pô dŏ kŏn sang Adai, alañ ôh, jih jang sang Adai rai pơanăp yơh, čang đôč ih laĭ pô sang anŏ rơngot anŭn. Jing tơdah tơ̆ng jing sa đôč. Yơh. Anŭn kâo ƀuh tơlơi laĭ jing, mă, Adai mă bruă pran jua kâo dŏ gŭ yơh kâo nao pơanăp. Tơdah kâo ƀu nao anŭn, jai kâo hơngah, tui anŭn ƀu yơh. Jih jang tơlơi đaŏ drơi jing sa đôč. Ƀiădah hmâo mơ̆ tơlơi đaŏ ñu phara hăng drơi. Tui anŭn yơh, dŏm hră tơlơi Ơi Adai hiăp tăm plei weh điêu hơnŏ. Ƀiădah laĭ jih jang tơlơi đaŏ jing sa anŭn, ta tui dih, tui dih, tui nao dih, tui anŭn biă. Ƀiădah drơi dŏ sa anŭn. Drơi lăng dŏm hră tơlơi Ơi Adai hiăp. Drơi ngă tui dŏm hră tơlơi Ơi Adai hiăp. Anŭn tơkơh drơi thâo ƀuh Yêhôwa. Mông anai tơlơi kâo mơnur phung ană mơ̆n drơi kơnơ̆ng dŏm anŭn. Kâo bơni Ơi Adai, bơni jih jang phung anak čô drơi dŏ hmư̆. Tơdah kâo klah čun ƀu iăp, ƀu nŭm, ƀu tôm ôh, tơlơi ƀu sang tơlang. Ƀu kâo klah čun kơnơ̆ng ƀiă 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 anŭn. Kâo tơlơi pap ih mơ̆n, čĕ hăng kâo ană čai tŏk iam ƀu đung hra ngŏk thâo, čih hlâo tŭm them yơh. Čang ai ƀơ̆ng hiam, ƀơ̆ng anŭn, anŭn. Kâo bơni Ơi Adai, bơni jih jang phung drơi, kâo laĭ jao pô anŭn.